Sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Hindi tumutunog yung bed. Ayun. Kala ko natulog pa eh. Orly sa IZ. Sa IZ. Orly sa IZ. Sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Maabig, magayaga, masantos, tan masayaksak ya kabwasan ed balang sinansakey a pinablin dumerengel na sayan programa tayon Orly in the Morning. Kaiba yo so amigo yo, your one and Orly. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo, sapay koma, adda kayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw. Iti Martes, petsa 15 iti bulan ti Abril. Okay, apaldua la langula. So piligo na kalendaryo diad sayay bulan na Abril. Walay rollback, rollback na gasolina ed sayan simba, sayan agew. Wadtan so rollback na say gasolina. Kanyan aramay agni akapan pagasolina ditan et mampagasolina ki la, ta piano aya et naananamot yo iraratay rollback. Ibabaga ra, big time rollback kuno. Say diesel, 3 pesos and 48 centavos. Gasoline, 4 pesos and 14 centavos. Ay, sa wakas, piso met so in-rollback to. Aliwan binting, aliwan salapi. Atawayan ti met 3 pesos, pero talaran yo tan, baka biglang kambyo. Et i-jack up to met ni mas balbaleg so panuboan to. Okay, talaranan yo so pituyaw tayo ed kinen Congresswoman Camille Villar, diad maganon oras. Aray manonaan iran impormasyon, balita ed sayan programa tayo. Diad balitad lokal. Sikiran kabiangan na BHW, Barangay Health Workers, Barangay Health Wellness, BHW, Binata Hanggang Wakas. Wala la manayay marakep, balbaleg ya benepisyo yo. Aya et wala lay Magna Carta na satay BHW, ya balbaleg so benepisyo na satay BHW. Say importante ditan, say karakepan to tan, wala lay security of tenure na saratay appointed ira ya BHW. Wala met la ray kaaruman ya benepisyo yo, kumbaga, na-professionalize ki la ya kabiangan na BHW. Siguro no manretiro ak diay ed radyo, gabay koy onloob met ya BHW. Sarag to met manayay laki ya BHW, kasi karaklan ya nanenengneng kon BHW et puro bibii so lalaen na say diad barangay. Say tuturoen da, puro bibii. Antayo met la lanti, sikato ra ratan so wifi. Wifi na barangay. Oh, pero Los Vinos, kagkabwasan ni labat, wadtan la rad arap na kaabungan da. Mamamarites la ra, nanengneng mo, naanta mo, no antoy latest ed sararatan ya mamarites. Pero ayay advice ti labat ed kasiksikanan yo, ah. Ag kayo maniistambay ed saratay karkarsada, ta piano naiwas kayo ed saratay disgrasya. Nenengneng yo agawa ditan ed Sitio Dupax, Bonuan Gueset. Di ba? Kagkabwasan, mayamay ray akaistambay ditan ed karsada, onloob sakey a luganan, nagkaroon ng mechanical defect. O, atalapos to. Iraramay wadtan iran akaistambay ed karkarsadad kagkabwasan. Unfortunately, ogaw so sakey ed saramay a biktima to nia. Kanyan, ya-advice tayo ed abalang sinansakey. No ontan la ran kagkabwasan, ag kayo mantitipon ya singa kayo rosas na bugambilya ya amongkomongkob ed karsada ya nenengnengen no anto ra so balita, no anto ray napantotongtongan, anto ra ratan so latest ed si Marites. Kanyan sikiran BHW, kailangan ondalan kayo ed satay proper training o rigid training. Ta piano nagamuran yo, nagawaan yo iraratay malaknaban ya trabaho yo, antayo, araya so BHW et sikara ra ya tatay agagi mi ra so frontliners. Ya wadtan ontutulong lawas manonaan no wala ray kalamidad, wala ray activities ed barangay. Natan, wala lay security of tenure yo, anggan siopa so onsalat ya barangay official o barangay captain, anggan siopa so onsalat ya mayor, ag da kayo basta-basta ya ekalen. Ag da kayo basta-basta ya ekalen unless walay ginawa yo ya araya et ag makabaliksan. Ta aya la so nagagawan lanang, eh. Aya so nagagawa no asalatan so barangay kapitan, mangala na saratay totoo to ya gawaen ton BHW, aramay BHW dati, nakalaban ton kapitan, ekalen to la ratan. No maminsan, anggano ag akabay na kapitan, no si mayor et sikato so mangiletneg ed sikara, anggano kumpleto lay BHW, mangikakarga ni so mayor ya mibabali met ed kiwas kurang na saray barangay kapitanes. Ontan so nagagawa, masyadon napopolitika iray kabiangan na BHW. Kanyan natan, ed sayay Magna Carta, BHW, wadtan iray malaknaban ya benepisyo yo tan proteksyon yo. Naani et iparengel tayo so impituyaw ed kinen Doktor Padilla. Natandaan yo ya, natandaan yo ya si Doktora Padilla, aya man so mansasalita nilira ed satay Universal Healthcare Program lautla ed satay PhilHealth. Lautla ed saratay PhilHealth. O, wala met iraratan ya tinetepet na saray managpalapag ed sikato karuman ditan ed baley na Lingayen. Aya si Doktora Padilla, ombabatik ya kabiangan na say party list, BHW Party List number 27. Number 27. Et dakel iraratan ya benepisyo ya aya et nisegep la ed Kongreso parad saratay BHW. Alagaren labat la so pirma nen Apo Presidente Bongbong Marcos. Idasal yo ya aga naekatan na tinta so bolpen nen Presidente, ta pian napirmaan to la tan ya Magna Carta Bill parad satay BHW. Aprobado la tan ed Kongreso. Naipaliwawa to met ditan, nilira ed satay konsulta, ikonsulta. Marakep so paliwawa tod satay ikonsulta. Pinabli mi ran dumerengel. Dakel ya isyu so ipapaliwawa to. Ya ag tayo anta iraratan ya wala ray ontan iran nagagawa. Anggano say Kongreso, kuanto. Diad Kongreso, aray congressman, marakel ed sararatay congressman ya ag da ni antaya, manaya. So ontan iran ikonsulta, nen naantaan da, et sananey met lay ginawa da, imbis komon ya iter ed sararatay hospital, so ontan iran napundo, nilira ed satay UHC o Universal Healthcare, tan satay ikonsulta et impelag da ed opisina na saray kongresista so abitlan pundo. Kanyan wadtan, beholden tayo ed sararatan ya abitla ran opisyal ed gobierno, araren politiko. Politics of patronage ya lanang so nagagawgawa. Napopolitikan lanang so mararakep ya programa, lautlad satay programan abig laman diad silong na satay Universal Healthcare Program tan satay PhilHealth. By the way, nilirad abig laman, sikato tan so sakey ed saray adbokasiya ya ipapakurang o ipakurang na say unopposed mayor, unopposed ya kandidaton mayor ditan ed baley na Calasiao, Patrick Agustin Caramat, si Patak. Unaen to tan, particularly ed saray barangay. Sikato tan so ipapalapag to, atateng, agagi mi ra. Kanyan kekerewen to so ontan lan pankakasakey, suporta na saray barangay officials, ta pian manalonggaring ya naisakatuparan iraratan ya layunin o aratan ya adbokasiya gegemtan. Ta piano onaligwas so bilay ed bawat barangay, tan wadtan ya matagumpay ya arapen so sakey a maarangkadan baley na pinablin Calasiao. Atan so ipapalapag nen Mayor Patrick Caramat, mayor, kuan ti la ta unopposed lanti ya kandidato da pagka-mayor ditan ed baley na Calasiao. Alagaren labat lay proclamation. Parad aligwas tan arangkada na Calasiao, manonaan ya programa Abig Laman. And congratulations ed kinen Kapitan Paris na Barangay Nagsaing, sikato so Vice President, Executive Vice President na Liga ng mga Barangay ed baley na Calasiao. Siyempre, nabakantian so ulo bilang presidente na Liga ng mga President si Patak. Sublayan nen Barangay Kapitan Paris na nagsaing Calasiao. Congratulations sa Kapitan Paris, Councilor, ex officio Councilor. Hey, kalaranan yo la si Congresswoman Camille Villar. Ed pituyaw tayo, interview tayo ed sikato nia. Sikato so ontatagam, ombabatik ya kandidato da pagkasenador. Anak nen datin Speaker of the House tan Senate President, Senador Manny Villar, anak nen outgoing Senator Cynthia Villar, brother nen Senator, datin Secretary na DPWH, Mark Villar. Walan tilay 23 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Kantabay tayo manaya ed technical side, Ka Eli Garcia tan si Ka Edwin Inong, tan siyempre say OGT na PCST Calasiao, si Mister Uson. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo, Orly in the Morning. Maabig, maabig, maabig ya kabuasan. Good morning, good morning, good morning. Magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Say programan Orly in the Morning, pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Pakaasolan na aral, aliwan panderal. O, talaranan yo la, ta within 5 minutes, ontawag la ra, atateng agagi mi ra, diman ed Manila. Okay, sa sumandaling ito ay makakapanayam na po natin si Congresswoman Miss Camille Villar, kandidato po sa pagkasenador ng administrasyon. Good morning po, Congresswoman Ma'am Camille. Good morning po, Orly, at sa lahat po ng nakikinig sa atin ngayong umaga. Yes, kumusta na po ang kampanya po, Ma'am Camille? Okay naman, bagamat umiinit, ay nakakatuwa naman dahil nakakaikot tayo sa iba't ibang bahagi ng bansa. At kamakailan lamang actually na nanggaling po tayo dyan sa Pangasinan. At nakakatuwa naman at nakausap natin at nakasama natin ang ating mga kababayan dyan para malaman natin kung ano ba yung pangangailangan nila at kung ano ba yung mga problema na dapat tugunan at solusyonan. Yes, ang dami-dami pong nag-i-endorse sa inyo, sumusuporta sa inyo, tulad dito sa siyudad ng Dagupan, si former Mayor Brian Lim at ang kanyang Team Life. Ganun din po ang grupo ni Engineer Rosendo So na Sinag. Yes. Yes, ano po ang advocacies ninyo? Ano pong asahan natin sa natututukan ninyo kapag kayo ay nasa Senado na, Ma'am Camille? Yes, actually, natutuwa naman po tayo. Una, ang ating governor po na si Monmon Guico ay kapartido po namin. Marami po tayong kapartidong nasyonalista dyan po sa Pangasinan. Kaya nakakatuwa naman po at nagpapasalamat ako sa suporta ng ating mga kaibigan at mga kasama natin, partners natin, ika nga sa progreso at pag-asenso ng lalawigan ng Pangasinan at ng buong bansa. Siyempre, kasama rin po ang ating Sinag Chairman na si Engineer Rosendo So at nagpapasalamat nga ako na naikot niya ako sa ating mga farmers at na-discuss na nila sa amin kung ano ba yung pangangailangan pa ng sektor ng agrikultura, lalong-lalo na dyan sa Pangasinan. At yun ang dapat natin tugunan. Marami na pong nasimulan ang aking mama na si Senator Cynthia Villar, katulad ng anti-economic sabotage law na gusto nating siguraduhin na ma-implement properly kasi ito po ang makakapagpababa ng presyo ng ating mga bigas at ibang pangunahing bilihin at at the same time, makakabigay dagdag kita sa ating mga magsasaka at yun naman ang mahalaga, ang maalagaan natin sila. Yes, yun na nga po ang importante. Dahil nga po ang problema natin sa mga pagtaas ng ating mga bilihin, yung mga prime commodities na gamit natin at pagkain natin sa araw-araw. So, ano po ang gagawin ni Ma'am Camille Villar pagdating po niya sa Senado? Ay, kung pagpapalain po tayo, katulad ng sinimulan na natin sa aking dalawang termino sa Kongreso, sisiguraduhin natin na yung mga batas na napasa na natin, katulad ng mga batas na nagsusuporta sa ating rice industry, sa ating poultry and livestock industry na naapektuhan ng ASF or Asian Swine Flu, at yung iba't ibang mga products natin. Meron tayong mga batas to strengthen those industries by giving capital, karagdagang kaalaman sa ating mga farmers, tulong katulad ng mga makinarya para sa kanila, additional learning and additional research, sisiguraduhin natin na ma-implement ito. Kasi actually, hindi kulang ang ating mga batas. Marami ng solusyon ang nasa batas natin. Ang problema lang po ay hindi nai-implement properly. So, hindi nakakatulong agad sa ating mga farmers. So, yan ang susubaybayan natin at sisiguraduhin natin, katulad ng anti-economic sabotage law, ay ma-implement yan para ma-prosecute na po yung mga traders na nagpapahirap sa ating farmers at dun sa mga mamimili nating Pilipino. Yes. Bilang isang successful na negosyante, ano po ang mai-advise natin o maitutulong natin sa mga negosyante? Kasi nakikita natin halos maraming mga negosyo nagsasara dahil nga po dito sa kahirapan. Opo. Yes, ano pong maitutulong? Kasi po, halimbawa, sa ating mga micro, small, and medium enterprises, yung mga costs natin tumataas. Ang presyo ng ating electricity, ang presyo ng mga goods or pagkain na ginagamit natin, for example, sa restaurant, lahat po ng costs ng isang nagsisimula ng maliit na negosyo ay tumataas. So, paliit na paliit ang kanilang kita, and at the same time, dahil maraming hirap, pababa na rin yung minsan yung mga bumibili. Meron talagang slowdown. One of the ways, though, in which, so, talagang mahalaga na magkaroon ng karagdagang kita ang bawat pamilya. And the beginning of that is really educating our people into and making sure na yung mga MSMEs natin ay kumita para magpatuloy sila, para ma-sustain nila yung ginagawa nila. And we need policies and mga batas that are friendly to MSMEs. Katulad ng ano ba yan? Sisiguraduhin natin na mababa ang mga interest rate para ang kapital nila mas accessible. Tapos dapat padaliin natin ang pagpapa-operate natin nila sa mga negosyo. Dapat maging madali kasi minsan ang tagal humanap, kumuha ng permit, mahal. Marami pong nagcha-charge. Mahirap po magsimula ng negosyo kahit sa iyong tahanan. And dapat i-encourage natin and i-support natin. So actually, may Negosenso program nga ako na nagbibigay kapital dun sa mga gustong magsimula ng maliit na negosyo kahit sa bahay lang nila. Yes. Kapag ka mayroon pong negosyo, mayroong trabaho, at dito masusolusyonan na po natin ang problema sa inflation. Yes. Sana po. Alam niyo po, marami po talagang factors that are contributing to our inflation. And minsan, pag gusto nating pababain ang inflation natin, pinapataas natin ang interest rates, at pag ginagawa naman po natin yun, naapektuhan naman po ang ating ekonomiya at yung mga negosyo. So, it's really a balancing act. But one of the ways in which we can prevent talaga the rising cost of yung mga food natin ay to ensure na mapigilan na ang ating mga traders. Kasi meron tayong rice traders, onion traders, lahat po ng pagkain may traders po. Kaya nagmamahal po ang ating mga pangunahing bilihin na hindi naman kailangan. At at the same time, nalulugi po yung ating mga farmers at rice producers dahil mura-mura nila binibili. So, dapat po mapigilan natin 'to una sa lahat. Yes, lalo na sa problema natin sa smuggling ng mga agricultural products. O, yun na nga po. Meron naman po tayong batas na to address that, kailangan lang siguraduhin natin na ma-implement it. Yes, opo. Strict enforcement lang po yun, ano ho? Yes. Implementation. Swift also. Oo, yes. Ma'am, ano po ang mga naiwanang panukalang batas ni Senadora Cynthia Villar na ipagpapatuloy po ni Congresswoman Camille Villar pagdating po niya sa Senado? Ayun nga po, gaya po ng sinabi ko, meron po siyang poultry and livestock law that aims to strengthen the industry na kailangan natin, lalong-lalo na at apektado ang industry na yan dahil sa African swine flu. Yes. And so, kailangan matutukan natin yan, na ipasa na po yan, meron lang bicam at kailangan matutukan ang implementation. Meron din po tayong, for example, para po sa ating sugar producers, meron din tayong Sugarcane Industry Development Act. Matagal na rin po yang napasa, susubaybayan din po natin na tama po ang implementation. Kasi for our sugar producers, also for our rice producers, marami po tayong programa in partnership with the Department of Agriculture para magbigay po ng machines, ng kapital para sa ating mga farmers at magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga bagong trends. Ang isa sa mga dapat natin magawa is to convince the future generation to be interested and to participate in the agricultural sector. Kasi ang average age po ng farmers natin is 56 to 60 years old. So, dapat yung mga kabataan natin, yung mga anak nila, gawin nating interested in agriculture. Kasi marami naman pong bagong technology, bagong trends na pwede nating i-implement in farming that can make it more vibrant, more dynamic, and profitable. Siguradong kikita sila. Yes, napakaganda po ng inyong mga paliwanag, yung mga adbokasiya. So, maraming salamat sa oras po ninyo, Ma'am Camille. Maraming salamat din po, Sir Orly. Bago tayo magtapos, ano po ang mensahe ninyo sa ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Pangasinan, lalong-lalo na po dito sa siyudad ng Dagupan na napakainit po sa ngayon ng panahon? Yun na nga po, alam niyo po, una, maraming maraming salamat po, Sir Orly, sa panahon na ibinigay niyo po sa akin ngayong umaga. At gayon din sa mga nakikinig sa atin dyan po sa Dagupan at sa buong lalawigan ng Pangasinan. I hope na makakabisita ako dyan sa Dagupan very soon para makakain po ako ng bangus. Dahil miss na miss ko na po yan. Pero meanwhile, dapat po mag-iingat tayo dahil tumataas na po ang ating heat index at ang ating panahon. So, remember to stay hydrated at kung maaari, lalong-lalo na yung mga senior citizens natin, ay wag na po masyadong lumabas or gumawa ng physical activity, lalong-lalo na pag tanghaling tapat, para iwas na rin sa init. So, yun lamang po. Mag-iingat po tayo. Maraming, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Thank you very much kay Congresswoman Camille Villar, kandidato para senador ng administrasyon. Wadya ni ray pakabat nalalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuwatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. G na ba kayo? G! Tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan tayo, party list. Iboto, Tulungan Tayo Party List, number 64 sa balota. Political ads paid by 64 Tulungan Tayo Party List, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Ako si Cecil Jovellanos. I am 64 years old. Nag-start ako taking Ecarma ng June 25, 2019. Alam mo, pag may diabetes ka, there are days na paggising mo, nanlalambot ka. Alam mo, paupuin mo lang ako dito sa ano, talagang makakatulog ako. Dati, at saka nanghihina ako. Para ako nauupos na kandila. Hindi ako katulad nung bata pa ako na talagang I am always on the go. Hinahanap ko yung dating sarili ko. Hinahanap ko yung dating mga activities ko. Nung nag-take ako ng Ecarma, bumalik yung drive ko. Bumalik. 16 ang aking blood sugar. After 8 days, bumaba na kaagad yung sugar ko, naging 10. Talagang hindi na umaakyat. Tumawag yung doktor ko sa akin. Sabi niya, "Cecil, what happened?" Sinabi ko, "I am taking Ecarma." "Ah, ganun ba? Sige, ituloy mo na lang yan. Ituloy mo lang." Kaya malaking naitulong sa akin. Sabi ko nga, ang Ecarma, I came back to life. Minsan, maglalakad lang ako from the room to the kitchen, tapos mabalik ako, pagod na ako. Ngayon, wala akong kapaguran. And at the age of 64, bumalik ako sa work. Kaya ko mag-work. Di ba? Kahit 12 hours a day. Nung nag-take ako ng Ecarma, naniwala ako na I came back to life. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. An extraordinaryong kwento. Hands-on ya nanang no agsapa ken full-time digital assistant no rabii. Aramidek amin para ti pamilya. Ngem ti greatest role ko is being a child of God. Isu nga balon ko kanayon iti Great Commission to preach the gospel to many. Confident ak ken kaduak ditoy journey ni Jesus, ken ti katulongak nga MX3 Plus. Bagay ti padak nga adda MXtraordinary lifestyle, kasama ang proper diet and exercise. Siak ni Marina Ballesteros, daytoy ti MXtraordinary Story. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Dito ako bilib. Ed sayan panaon na panpili tayo na saray manoley ed baley, siopa so nepeg ya iboto pian manlingkor ed sikatayo? Dapat amay matuad serbisyo tan salita to, aliwan palikdo, pian nagamuran na ombaley so tuan serbisyo. Nepeg amay unaen to so ey-ey na ombaley, aliwan say dilin interes to. Singa say matua ya serbisyo ed abig laman, idakep tan idakel na anapan, tan napagalangan so baley. Matoor ed serbisyo, Pakasilen toy anapan tan ekonomiya na panilaloan ya serbisyo tan tulong ed abig laman. Saratan so iserbi nen Doktor Mark Mejia parad mas okay ya mangaldan. Doktor Mark de Venecia Mejia, so mayor ya botosan. Doktor Mark Stephen Mejia, numero 3 ed balota. Naniniwala si First Lady Maan Guico na ang Pangasinan ay mayaman sa kultura at sining. Kilala ang mga Pangasinense sa kanilang natatanging talento at husay. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon ay itinampok sa pagdiriwang ng Pistay Dayat ang Music and Arts Festival at Pangasine. Sa pamamagitan nito, nabibigyan ng pagkakataon na maipakita ang makulay na kultura at likhang sining ng mga Pangasinense. Yan si First Lady Maan Guico, tunay na serbisyong may puso. DWIZ. Orly in the Morning. Akala ko commercial pa. Ay, nako. Anong nangyayari dyan sa technical side? Ilakas ko nga yung monitor dito sa loob. Kasi ninengneng ko, eh, ipupost da diay, ipu-forward dad siak, isi-share da. At ati gagi mi ra, say kuanto diay, maliket. Say kuanto ya ay, agaylay makapaliket so panangampanya na say life. Masaya ra ya mga kampanya, anggapoy panagderal, anggapoy narengel mo ya marotak iran salita ya singa basuraan ed bunoan, kuanda. Agay kila, wa. Say panangampanya, idalan mo ed saratay plataporma. Ipresentam so programa. Nengneng yo ra yay diad kasumpal na sararatay kukos da, kasumpal na saratay garongkid, mantitiktok-tiktok ira ya pamaliket da ed saray viewers, ha, di ba? Marakep imay ginawa nen Councilor Alfie Fernandez, si former Councilor, Tulungan Tayo Party List number 64, Cisco Flores, si Kagawad Omi Cuaton, di ba? Cha-cha. Cha-cha kampanya. Oh, hindi paninira. Ay, bali-bali. Pati may sikara di Konsehalan Malo. Kanya-kanya rang TikTok, eh. Kanya-kanya rang pakulo. Dadarina, Irene, si Tupe, Benedict Kayabyab. Bali-bali ray pakulo da. Mampapaliket ira ed saray viewers tan saray constituents ed kada barangay. Atan a so panangampanya, pero nanengneng yoy manang. Very graceful so panagsayaw to nia, malikeliket, agayla. Oh, ibabaga yo ontan ya skinny, gano skinny, very healthy, matibay. Pero duman onsasayaw, very graceful so panagsayaw to nia. Talaga, wa? Kasi maliket, maliket, aliwan bitter so puso nen Manang Celia. Maliket lautla no kasabi to ed abung o kaya kaiba da si Benjamin Mason ya akalugan met ed garong ya mangakampanya, mangibubuntok met na saray kindi. Sankasabi dad abung et lakapen to la ra may apo to, isayaw-sayaw to ra, agaylay liket to, di ba? Atan so talagan ulirang ina. Ulirang ina. maong ya walna. Amay JMRC. Oh, atay JMRC, no elementary tayo, ibabangat da la tan so JMRC, good manners and right conduct. Pero diad sikato, atay JMRC duma, good mother and right children. Maliket ya bilay. Aliwan bitter, aliwan napno, napasnok so puso to. Isayaw-sayaw to lambenga, ta piano maliket kayo, ag kayo tan naboring, ag kayo na-stress. Araratan so panlaban da met ed kampanya na life. Awa. Kato tan may imimensahe ed sikatayo na sakey ya texter ya say kuanto lanti, kada amin konon liburan dan barangay, walan-walay liket ya ititilak na satay Team Life. Ay, siyempre, ta anggapoy pasnok ed puso. Antayo, atay pasnok ed puso, samal na, atay pasnok, samal na puso itan. No wadtan kaya full of anger, napno kay pasnok. Your heart will kill you faster than the bullets. No wadtan ya punong-puno ng galit ang iyong puso, napnoy pasnok, sanok na linawa tay pusom. Pateyen to katan so samal na puso. Pateyen to katan. Your heart will kill you faster than the bullet. No mambilang wadtan, ya anggapo labat lay anggano pangibesngawan mo na sararatay wadtan iran singa problemam, sanok na linawam, no mambilang kesaw mo, duman-dumamay walay kini, wala ray anak mo, wala ray apom, ay, ano, singa siak, no kabangon kod kabuasan, odino palbangon, o kaya no agak makaogip ed pegley labi, nengnengen ko no aka-online iramay anak ko diman ed Canada, san tawagan ko may anak kon si Angelica, tepeten ko no abangon, antoy gagawaen to may apok ya si Bril. O, diman, ha? Manliket kamin mantotongtong imay apok. Duman-duman talaga, wa. No wala ray apo, makapaliket. Amay kesaw mo, may kesaw mo, nabalang. No nanengneng mo la ra may apom ya onabet ed sikan malikeliket, masaysayaksak, insan da ka lakapen, angoban, ay agi, amay kesaw mo, naekal a tampol iraratan, kanyan duman-duma, atateng, agagi mi ra. Atan so tatawagen tayon ulirang ina a maliket ed bilay to, tan nanenengneng to ya masayaksak iray apo to, tan wadtan iran maliket met iray anak to. Kanyan ekal yo itay samal ed puso, atay pasnok, atay sanok na linawa, ekal yo raratan, ta samal ed puso raratan. Kanyan anggapoy narengel yo. Wala ta si ibabaga nen Manang ya pandederal ya mangakampanya, anggapo. Mangiiter na say ontan ya amay advice, wala ray word of wisdom ya narengel mod sikaton nayarin gamiten mo ya imutektek mod otek mo tan mo isapusom ya araya et i-apply mo ed bilay mo. Araratan ya word of wisdom, atateng, agagi mi ra. And even former Mayor Brian Lim, very intelligent, very intelligent. Dakel iray singa balo ran kin ira, words ya nakabatan mo, na-encounter mod sikato, ya ara ya i-research mo no antoy meaning to ra ratan ya ibabaga to ra, kabaleyan. O, i-Google mo, natalusan mo no anto ra ramay ibabaga to. Atan, wala ray words of wisdom, full of knowledge and wisdom, ya makapangiter na aral ed sikati ra ya ombaley. Ano ikumparam ed sararamay kalaban? Anggapo. Sige pa, araramay ipopost da ed social media. Nanengneng mo, ha? Wala ray balibali ran inspirational message, aramay quotes, tan antokaman ni rad tan, ya agaylay abig iraratan ya nababasam, makaarum ed kalakal o makaarum na say kakabatan, ya talagan maatan et nasarag mo ya i-apply ed bilay mo ya, and then you have to impart to others iraratan ya klasin words of wisdom. Singa aliling toy Beatles, speaking words of wisdom, let it be, kuanen Brother Robert Ramirez diman ed Fairfield, USA. Ya akamonitor natan ed sarayan kaplesan bandad alas 4 o alas 7 na, o alas 5, alas 6 na ngarem da lad tan lagi ed Amerika. Duga may oras tad tan, brother. Sabi ni Tata Angeles, "Early in the morning kahapon, nandun si Vice." Eh, sinong Vice nang sinasabi mo? Ha? Si Vice Versa ba o si Vice Ganda? Singa si Engineer OG Cornel Ventinilla, everyday wala ray ipo-forward to ran spiritual message or messages makapangiter na sararatan ya inspirasyon. Say kuanen Noel Mejia, marakep, the best so panangampanya na Team Life, marakep iray plataporma tan programa na Team Life, walay pankakasakey da, sikaray original na Garong Motorcade, tan atay TikTok ed pangiteran day liket ed saray mambabantay or manderengel ed sikara, kuanen Noel Mejia. Kaya dakel so onaalig ed satan. Garongcade, inumpisan tan nen saman datin Mayor BSL, di ba? Sikato tan so una-unaan ya ginawa to, no manliber ed kabarangayan, akalugan ed Garong. Inaalig da met la tan. Kanyan no mangampanya met si Don Ramon Bautista ditan ed Manaoag, agda met la pinabatik ya Vice Mayor komon, balibalin pankanawnawa, aliwa labat ya garong konoy usaren to, pati bisiklita, ya singa si Mama Andoy, di kano nen saman, akabisiklita ya mangakampanya. Aligen da. Wala met iramay aligen day panagsayaw nen Manang ya very graceful. Pero no onsayaw mo balet, singa si Elias ya mataltalker, ay panon to tan met ey? Ano kung hindi mo kayang higitan or pantayan, wag mo na lang gayahin. Para wag naman kayong katawa-tawa. Sabi naman ni Jomar Mac Landingin, "Good morning, Idol. Mamaya ay magkakaroon ng kukus ang Team Life dito sa Barangay Salisay, sa likod ng bahay ni Kagawad Bona Mendoza. Mga kabarangay, pakinggan po natin ang kanilang plataporma para sa mahal nating lungsod," kuanen Kagawad Jomar Maclandingin. Ay, sigurado mamasyad saya si Remedios Mendoza. Ta avid supporter na say Life si Remedios Mendoza, manlukso-lukso. No walay nagawan garungkid, walay nagawan house-to-house campaign, odino araratan, caucus, odino meeting. Happy, happy graduation daw kay Princess Kia, apisyal po sa Calasiao Central School. Grade 6 po siya, sabi ni Gina Soriano Apisyal. Oh, so, no graduation na say apom, wadtan sirin, onlad tan met sirin si amigok, Architect Moran Apisyal. Pabati rin sa anak ko na si Julian Valerie Dumayas sa recognition nila, STE ngayon, saka sa mga friends niya na sila Jasper, Jerwin Jester. Congrats dito sa Bonuan Boquig High School. With honors po sila. Grade 9, aral pa more. Anak ko, dito lang kami ni Mama, Papa. Pauwi na raw siya para makahabol si Benedict Dumayas sa graduation ng kanyang anak. So, yan ang sinasabi ko eh. Maiibsan lahat yung pagod. Maibsan yung mga pagod mo, sakripisyo mo, kung yung mga anak mo nakikita mo na nasa tamang landas, maganda ang kanilang kinabukasan na nakikita mo yan, masipag na mag-aral with honors, at sila'y kasakasama mo, ay ang saya-saya kung buo ang pamilya, di ba? Ang iniisip mo palagi, para sa iyong mga anak, para sa iyong mga apo, para sa kinabukasan ng iyong mga anak at apo, para sa pamilya. Oh. So, wala kang tinatawag natin ditong pag-iimbot. Wala kang mga damdamin na manakit ng kapwa. Wala kang sama ng loob kung nakikita mong ganyan na masaya ang iyong pamilya, lalong-lalo na sa mga anak, lalong-lalo na sa iyong mga apo. Lahat ng pagod mo, maiibsan po yan ng saya kapag ka kasama mo na ang iyong pamilya. So, walang bitterness sa puso mo. You are happy. You are happy. Yun ang sinasabi ko sa'yo. Kaya masaya eh. Kikita nyo si Manang, very graceful na sumasayaw, smiling face palagi. Nandyan yung mga words of wisdom na kanyang binabahagi para ito po ay makatulong sa atin at na makapag-isip-isip tayo ng matino, na alisin natin ang sama ng loob para hindi po malason ang ating puso. Kasi kapag ka puno ng lason ang iyong puso, puro galit at sama ng loob ang lumalabas sa bibig mo. Di po ba? Anggapo lay ompapaway ed sangida no ag ingen panagderal ya mas ambanget nen samay dump site, kuanen former Mayor Brian Lim. Hey, happy graduation kay Mark Gerol Apicial, Senior High School, Sabud National High School. Congratulations, ha, ed kinen Gina Apicial tan si Architect Moran Apicial. Good morning ed kinen Ariel Tirao, Ray Martin Espinosa. O, manalas 4 na ngarem, o alas 4 la na ngarem diman ed Fairfield, USA, kuanen brother, compadre Robert Ramirez, si Robert Aguado, Mark Anthony Aquin, Rosalina Aquino. Joseph Agpawa Estrada, GC Tuliao, Armando Segundo, Teresa Cornel, Albert Cariño, and Marisa Cariño, Roberto Nimer, si amigo Pakistani Ernie Llanillo. Yan nanlapud Palawan, nan-champion lagi ed golf ya. Kasumpalan ton manggalaw na golf, another golf, golf, golf. Jojo Bauson, Miriam Dasig Bulatao, Mario Ico. Namimiss ka la na batch 1972 na Pantal Elementary School, Mario Ico, la kunod saramay native na manok tan say pato. Gerardo Lamsen, Kagawad Ray Calderon, Lynn Coronel, Ernesto Musada, TC Aki, aray dumerengel tayo tan ed Maramba Canteen, Augusto Ballesteros, Ralph Nahira, Carlito Bandong, Pat Molina Ong, John Van LJ, Lynn Coronel, Dio Valdez, Marilo Terceño, Jane Magzano, Melba Flores Serna, Marlon Rosal, Lita Meneses, John Dexter Kalimlim, Master Sarlo Gonzales, Buds Vidal, tan si Manong Ben Jovi, Ben Jovellanos. Okay? Ta piano ag ki la natabunan ta ni mga 51 la ra raman ya inmuna ran viewers et atabunan la ra may arum, pasensia ki la. Walan ti lay 8 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Si Mylene Jimeno, Manong Basyong, Barok Rodriguez, Rene Cruz, si Winwin, pinablin anak nen Councilor Imong Vallejos. Happy, happy birthday ed kinen Engineer Adonis Ortiz, ditan ed Saskatchewan, Canada. Saskatoon, diman ed Battleford. Wadya ni ray pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. Gina ba kayo? G! Tulungan Tayo Party List. Boto san Tulungan Tayo Party List, number 64, diad balota. Tulungan Tayo, Tulungan Tayo, Tulungan Tayo Party List. Iboto, Tulungan Tayo Party List, number 64 sa balota. Political ads paid by 64 Tulungan Tayo Party List, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ecarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ecarma, 2 linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. An extraordinaryong kwento. 2006, idi nirugyak nga aging dentista ditoy Baguio City. Naging buo iti tiwala da iti serbisyo mi gapo iti panaggaget mi ken grace ni Apo, isu nga nagpatakderkam pay ti sabali nga branches ditoy Luzon. Kayang-kayak ta aside from proper diet ken exercise, katulongak iti MX3 capsule nga addaan iti alpha, beta, ken gamma nutrients that helps keep me iti outreach activities. Dr. Nadine Magat at your service, MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3, dito ako bilib. 143 tayo, I love you, Diwa. Tangkilikin natin, sariling atin. 143 tayo, I love you, Diwa. Mahal niya tayo, mahalin natin. Wakasan na ang endo. Ibalik sa Kongreso. Diwa, ang party list na may gawa. Number 143 sa balota. Naniniwala si First Lady Maan Guico na ang Pangasinan ay mayaman sa kultura at sining. Kilala ang mga Pangasinense sa kanilang natatanging talento at husay. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon ay itinampok sa pagdiriwang ng Pistay Dayat ang Music and Arts Festival at Pangasine. Sa pamamagitan nito, nabibigyan ng pagkakataon na maipakita ang makulay na kultura at likhang sining ng mga Pangasinense. Yan, si First Lady Maan Guico, tunay na serbisyong may puso. Ed sayan panaon na panpili tayo na saray manoley ed baley, siopa so nepeg ya iboto pian manlingkor ed sikatayo? Dapat amay matuad serbisyo tan salita to, aliwan palit to. Pian nagamuran na ombaley so tuan serbisyo. Nepeg amay unaen to so ey-ey na ombaley, aliwan say dilin interes to. Singa say matua ya serbisyo ed abig laman, idakep tan idakel na anapan, tan napagalangan so baley. Matoor ed serbisyo, pakasilen toy anapan tan ekonomiya, napanilaloan ya serbisyo tan tulong ed abig laman. Saratan so iserbi nen Doktor Mark Mejia parad mas okay ya mangaldan. Doktor Mark de Venecia Mejia, so mayor ya botosan. Doktor Mark Stephen Mejia, numero 3 ed balota. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, City State Properties and Management Corporation, Vista Hotel, Manila Grand Opera, City State Tower Hotel, City State Asturias Hotel Palawan, Eternal Gardens, Eternal Plants, Eternal Crematory Corporation, Eternal Plants Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services Inc., at ng Red Falcon Detective Agency Inc. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya itong summer vacation. So, tara na dito sa Alaminos City para sa ating Hundred Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Malayo sa pamilya dahil kailangang magtrabaho sa ibang bansa? Huwag mag-alala, sa number 83 OFW Party List, bida ka. Sa 83 OFW Party List at kay Congresswoman Marisa Del Mar Magsino, bida ang kabuhayan, kalusugan, edukasyon, agarang aksyon at praktikal na solusyon para sa ating mga OFW. Ang 83 OFW Party List ay sandigan at kakampi mo saan man sa mundo. Iboto ang number 83 OFW Party List. OFW, ikaw ang bida. OFW Party List. Bagong hamon na naman ang haharapin. Kahit anong nararamdaman, lahat ay kakayanin. Sa tulong ng Maykapal na sa atin ay nagmamahal. With MX3, with MX3, tayo'y MX-traordinary. Araw-araw, MX3 para MX-traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, orihinal at natural na suplemento. With MX3, capsule, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ. Orly in the Morning. Wala ti lay 13 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Orly in the Morning. Okay, si former barangay Captain, Liga President Alfredo Dawana, say kuanto, "Good morning, Ka Orly, kumusta la? Isumpal da la komon itay City Hall, aliwan puro poste lan bengat." Ay, naku. Abayag la tan komon a inmalagey ni, duay taon ya palabas, mantaloy taon la na palabas. No komon et intuloy da la tan, ya tuloy-tuloy da la tay construction to tan ya City Hall, pinanabangan ti la komon natan, di ba? Anggapo kasi ta project na lim. Aga nayari ya walay legacy na lim, aga nayarin walay pakanudnunotan ed satay lim. Ni agyo alanta, satay Bangus Festival. Di ba? Siopa so brainchild to tan? Benji Saplan Lim. Nala ti ni so kagalangan ed intiron mundo, ya sikatayo so sankananaman na bangus ed intiron mundo, ya nikurit tan ed Guinness Book World of Records. Antoy agawa? Kinayarian da. Kinayarian da, di ba? Inala da la tan ya titulo na siudad tayon Dagupan ed trabaho nen BSL. Kinayarian da tan, inawit da la diman ed pangarian da. O, di ba? Ta ag da gabay ya nanunotan yo tay Bangus Festival ya ginawa dia ed downtown area. Dapat say nanunotan yo diman ed sikara. Say problema balet, aliwan panagnunot no againgen say iter to, ingungot. Aliwa nin bangungot. Oh. Kanyan river cruise. Dineral so river cruise. Ay, marakep tan ya proyekto, di ba? Atan komon so Away sanitary landfill, dineral itan, sinamalan so utek na saray totoo. Ya anggad aga natuloy, atan so government center tay Macador, ag da inabuloyan itan ya nagawa, kanyan sapilitan ya inlako, pero anubo so siudad ed satan, ya say parte na satan a kuarta ginamit ya pantabon diman ed samay dalin da ya ag ti la akinabangan itan ya donasyon with condition. Ngatan la lamet, atan so City Hall. Hospital ni manaya. Hospital. Apirdi tayod satan a 150 million, ag ti la apinabangan itan ya abitlan hospital, ta a-revert la may kuarta. Hey, pawilen tayo tan so ospital, wa. Ipaliwawak ni ya ay magano so ibabaga yon City Hall. Abayag la tan, di ba, nen apituyawan ti ra say ibabaga ra et say kuanda, aliwa so design, mayamay so slippage, aliwa so ginawa na kontraktor, kuan, pero ag da man balet indimanda may kontraktor, binayaran da, kulang ni amo may imbayar da ed samay kontraktor. O, no aliway design, inuman toy design, pero nanengneng yo, pigpigara so mantratrabaho, pitik-pitik lambengat. Ta pian kuan met ya walay gagawaen dan proyekto. Okay. So atan, maong labat ta satay pondo na City Hall manlalapud siudad, kaban na baley. Aliwan nanlapud nasional ya nayari tan posiblen na-revert ya singa satan so agawad satay maternity clinic or lying-in hospital ya apirdi tayod satan. Ginapoan lay demolition? Walay inappropriate ya pondon 5 million pesos para demolition? Inta aman manaya, a-revert laman manayay pondo, akin et impademolish da ni ey? Iman so kabiangan na satay datin opisina na LTO. Di bali-bali komun nin nagamit itan, no ag da ni impademolish, no a-revert la may pondo manaya, et ag da ni impademolish tan, sarag tayo ni ya gamiten itan parad sararatay street children, ya nayarin ditan mo isinop iraratay bakaw, batang magnanakaw, street children, ya gawaen ni tan temporarily as rehabilitation center, di ba? Ta kulang, anggapo so ontan lan pasilidades tayo dia ed siudad na Dagupan. Anggapo, ipademolish yo, pagaygay yo. San yo ibatikan? Say ibabaga da, inyamot kono nen Mayor Brian Lim tay pondo. Inyamot da. Kuan na samay abantayan kod social media ya in-share da. Inyamot da kono iman a pondo, duay taon. Panon ton inyamot? Ta atalo lad saman, atilak la tan ya pondo ed siudad. Panon ton iyamot? Say talagan akabayagan to tan amayamay deliberasyon, debatian nid Kongreso, ditan ed Konseho, ta say gabay da lanti et ipasen la lamet diman ed samay dalin da ya indonate da la lamet kono. Amidwa lan donation tan. No mambilang, no sikato tan may pasen, ya panginan dan nagmaliw lan material recovery facility natan diman so dalan to ya ambangebanget no ondalan kad tan ed De Venecia Highway. Ag to la ipatuloy diman. Dapat ipatuloy to diman ed samay 1.2 hectares ya ibabagan indonate to ya binawi to, di ba? Oh, sikato tan. Talusan yo yay issue, aya so issue. Anggapo yay panderal dia, pakaasolan tayo na aral ya. Oh, aliling to tan, atateng, agagi mi ra. Walay 150 million ya inter kod sika, intilak kod sika. Nen abalang mo may kuarta ya intilak kod sika, ipalsam ed siak. Sige pa sirin, antis ak ya onalis, in-turnover kon amin iraratan with documents iraratan ya pinipirmaan na sararatay wadtan ira ya technical working group or committees ya sikaray manasikasod satan ya transition. Antis ya onalis, inter toy kuarta, nia may kuarta. Abembenan yo la tay kuarta. Nen abalang, imbalang mo, abalang mo, impalsam natan ed sikato. Ay, aliwa, di ba? Anta labat, simple-simple labat ya paliwawa, atateng, agagi mi ra. Walay kuarta ya 150 million pesos. Nia, iter ko lad sika natan. Iya ya kuarta. Wala lad sika, poder mo la tan a kuarta, sika la so makaoley ed satan ya kuarta. Idispos mo la ya panggawa na hospital. Agmo ginalaw. Nen abalang mo man a kuarta, insan mo natan ipalsa ed samay angiter ed sika. Agadi niloloko, di ba? Ontan tan, mga Mister Dawana, ontan so eksplanasyon to tan. Antak ya natatalusan mo tan. Ta abayag ka met ya nanopisyal ed barangay tan nanopisyal ed baley. Sir Alfred. Antam no antoy issue? O, tetepeten mo siak no antoy kondisyon na satay ilog. Kailogan tayo, Pantal River and other river tributaries ed siudad na Dagupan. Dati-rati sika so mampapaeksamin ed satan, et ompapaway ed saratay resulta na examination, et atagtagey so coliform na saray kailogan tayo dia ed siudad tayon Dagupan. Ag ti la alagaren ya ompatey so ilog tayo. Antatan nen Mister Alfred Dawana. Say kuanen Kagawad Mirna Esteves, Serbisyong Mabilis. Good morning po, Idol. Papalikdoen to ray totoo ya Dagupan, sir. Matilay a maong. Say ansakit ed saya, Kagawad Mirna Esteves, say makapasinagem tan ansakit ya awaten tayod satan, amay gagawaen to tayon tanga, gagawaen to tayon aga makatalos, ya, iinsultoen to so intilihensia tayo, amay intelektual tayo. Akin, ag tayo anta sirin, ag tayo sirin makatalos. Aman eh, so ansakit ya, may insultoen to ka, ya gawaen to kan tanga ed sararatay ibabaga ton panagpalikdo to ed saray matua ya nagagawa diad siudad tayon Dagupan, di ba? Makapainsulto. Nanunotan ko nen saman may ipapalapag nen datin congressman nen Gobernador Amado Espino Jr., "You are insulting my intelligence," kuanto. Ontan so nagagawa, palikdoen to tayon singa tayo tanga. Tatanga-tangaan to tayo. Ay, gatan nayari, di ba? Mirna Javier. O, ditan met kono ed Mangaldan, aray kabiangan na Team Mejia Sordilla. Malinis ya serbisyo ed Mangaldan. Antayo atan si Doktor Mac Stephen Mejia, very humble ya too tan. No nanengneng yo, inkahumildi to tan, miparpara tan ed kinen datin Mayor Romero. Ya si Mayor Romero, aliwan masalita, ha, aliwan kinditan ya may mapapalindaway ya mambrubrusko, andi. Ha? Very humble. Akatewek ya lanang, ya aya et gagawaen to labat la so malamano tan manrispito ed saray totood baley na Mangaldan. Pero say trabaho, ha, nanengneng yoy trabaho to, silent worker itan si late Mayor Hermie Romero. Ya ditan yo nanengneng may humility, inkahumildi to nia. Ya ontan natan so portrait na personalidad nen Doktor Mejia. Very humble lanang ya akatewek itan, aliwan mapagmalaki, aliwan kinditan, amay mapagmataas, andi, mapagkumbaba, si Doktor Mark Stephen Mejia. GR Mamaril, Napoleon ko, Napoleon mo, Napoleon nating lahat, Mirna Javier. Jeric Oviedo, Marlene Anchita, good morning. Former Kapitan. Si Kuya Boyet, yung infinity income na ka na tapos tatakbo ka pa sa politika. Anong meron sa politika na wala sa infinity income sa negosyo mo kung mayaman ka na? Oh, alam mo yan? Power. Power, yun ang talagang hinahabol nila. Sabi ko nga sa'yo eh, ininom mo na lahat ang tubig sa dagat, uhaw ka pa rin. Yun, insatiable, di ba, Kuya Boyet? Yung rehidor, say kuanen Romeo Gomez, duga tan, Idol, amay historic MacArthur Park, intonda da lamet. Ay, siyempre, ta project na lim, aki ituloy da ey. Gabay da, sikara. Ay, anggano project na lim ita, no sika angisumpal, walad sika la lamang so kredito. Tan say nunot yo, agyo kuarta tan. Agyo tan sarilin kuarta, kuartay ombaley tan. Kanyan agyo dapat ya pipirdien so kuarta na ombaley. Ipawil yo ingen imay kuarta ya impantabon yod samay dalin yo. Ibabaga na COA man, disallowed. Palsa ki la palsan, ilako toy onya, ilako toy onya. Ta akinabangan yo ra ramay nanlakoan, sikayoy nanggagastos ed satan. Sikayo ey, sinasaliw yo onya, saliw diman, saliw dia, pati kayarian na siudad na Dagupan, agyo la iter, perpetual la tan ya pankayarian yo la, inatey ti lan amin dia ay, atay 50 years ya kindaan ya kayarian na siudad na Dagupan, 50 years ya atan et walad sikara BOT, inatey ti la naani, gawa da ni tan, aga na onla ed siudad, aga onlad ombaley, ya piano anggapo komon so wadtan iran ambulant vendors ya atakatak ed karkarsada, ditan ira ikarga ta wala may 1,000 square meters ya dapat panginan ed saratan ya aga ni-implement. Bogs Vidal, Ferdinand Perez, Cesar Patani. Si Comadre Engineer Salina Perez tan si Compadre Alex, Engineer Alex Perez. Renato Jovellanos, walan ti lay 29 minutos kasumpalan na alas 7 da kabuasan, wadya ni Ricardo man ya pakabat, malalapud saray manangantabay. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. G na ba kayo? G! Sa 40 preschoolers na malilikot po, isang araw, wala na akong sigla dahil nga naramdaman ko na ako ay nanghihina kung minsan. Nagiging bugnutin ako sa mga bata. Pagdating ko sa bahay, gusto kong kumain, wala po akong gana. At saka, hindi po ako makabawas ng tama. Kaya sumasakit po lahat ang mga balangbang ko at marami pang ibang nararamdaman po. Ay, isang araw po ay nakinig ako po sa radyo kasi mahilig po ako nakikinig sa radyo po. Nandyan po si Sir Orly. "Doktor," sabi niya, "marami pa kayong pasyente dyan sa labas, naghihintay po sa inyo." Nabanggit po si Doktor Glenn Soriano po, na palaging Ecarma ang sinasabi ng mga pasyente na naririnig po. para mag-interest kami dyan po. Yan na po siguro ang gamot na hinihiling namin na makatatambal po sa aming sakit sa katawan. Sa more than 2 weeks na paggamit ko po ng Ecarma, naramdaman ko po na gusto ko nang kumain. At parang sumasakit pa itong mga balangbang ko na gusto niyang talagang pilitin ako na magbawas. Nung nakabawas ako, ay nakaginhawa na ako. At saka itong mga sakit ng katawan ko, yung mga maging bugnotin ko, gumaan po ang pakiramdam ko. Mula noong na-meet ko po ang Ecarma hanggang ngayon po, Ecarma na talaga po ako. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. 28 ang kanyang numero. Mag-28 sa Senado. Senator Bong Go. Go! Bong Go! Piliin ang numero 28. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na! This political ad is paid for and paid by Christopher Lawrence Tigo, Purok 4, San Jose, Lupon, Davao Oriental. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng manindang Pilipino. Mag-Vendors Party List. Ang party list ng manindang Pilipino. Ang party list ng manindang Pilipino. Tandaan, number 67 sa balota, Vendors Party List. Iboto! This ad's paid for by the Friends of Vendors Party List, number 20, Sandoval Avenue, Pasig City. May tanong ka ba sa kalusugan mo? Marami ka na bang nakakausap na nagsasabing baka malala na ang sakit mo? May mga nalalaman ka ba sa social media na pareha sa nararamdaman mo at ngayon malala na ang sakit nila? Naku, ang dami nang namamatay sa maling akala. Eksperto dapat ang pinakikinggan mo. Tutukan ang DWIZ Manila at lahat ng DWIZ sa buong Pilipinas, kasama ang social media ng DWIZ. At manood siyempre sa Aliw 23 Free TV. Manood, makinig at i-follow ang DOH, Department of Health. Programang Malaking Help sa Health. Kasama sina Maru Pahati Sarne at si Bragi Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto para tama ang impormasyong makuha mo. DWIZ, DOH, Department of Health. Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ. Panangipatuloy. In the morning. Programan Orly in the Morning, 7:34. Walan ti lay 34 minutos kasumpalan na alas 7 kabuasan. Walay nagawan bloodletting program ditan ed, o bloodletting activity ditan ed Saint John na Cathedral natan ed oras na alas 8 kabuasan ya anggad alas 12 da kaagewan. Saray gabay day mandonate na dala, you are welcome and God bless you. Diad second floor na parish office, kuanen Rudy Fernandez. O, antoy, Rudy, mangidonate kay dala o sikay Dracula? Mankaukolan na dala. Joke, Orly. Si JR Mamaril, kanto, "Mabuhay, Team Live." Si Remedios Mendoza, tatawagen toy Marlene Jimeno, matutuloy daw ang Team Live mamaya sa Salisay. Say kuanen Kuya Boyet, kumusta raw kay Kapitana Velasco and Adviser Engineer Alex de Vera ng Barangay Banawang, Calasiao Council? Si Cornelio Tirao. Say kuanen Master Sarlo. Agto met nakaukolan so maternity, idol. I doubt no asali da, kanto. Ay, loko ka, ah. Sutil ka. Sutil ka. Agto nakaukolan kono so maternity hospital, ta agto asali. Ay, sutil kan maong. Mampapaelek ka labat siguro ta pian nabalang ira stress, awa, Master Sarlo. Ibabagak lantid sika na duman-duma may ulirang ina. Say ulirang ina si Manang, di ba? Sikato tan so ulirang ina ta nanengneng mo ray anak to, maong ya walna, maong iraratan ya inkabangat. Amay kuanko, GMRC. Good mother and right children. Anto may acronym na silya? Oh, di ba? Anto may acronym na silya? Competent. Oh, experience, expertise, leadership. Itan, di ba? Integrity. And the last is attitude. Ing sangkaimportantian itan, importante itan, attitude, ugali, walna na sakey a too. Importante itan. Kanyan, awatan, nanengneng mo man, ha? Silya, letter C, competent. Letter E, experience. Ami, tala experience to ed politika, ed konseho. Say leadership to, letter L, leadership. O, nin man. Pangidaulo to ed satay team life, nanengneng mo. Ya talagan no antokaman so nankakasakeyan dad tan ya pankaabigan ed konseho under the leadership of Manang Silya, ontotombok irarayay anak to. Singa pamilya eh. Atay life singa pamilya. Totombok iray anak to. Integrity. Antoy nibaga yo ed kinen Manang Silya? Wala ta so nibaga yon issue ed sikato? Di ba? Amay ibabaga to, CCL, clear conscience lagi. Silya Chua Lim, CCL. Clear conscience lagi. O, katan, nanengneng yo. Letter A, attitude, maong ya impan-ugali, karakter. Importante tan, nabalang mo lan amin, puira labat la tay ugalim. Ta sikato tan so natilak ya pakanudnunotan na saray totoo. Anggano kayaryan mo lan amin so kayamanan ed intiron mundo, no nabalang so inkatoo tan espiritu, useless itan. Pero wala ni panaon, ani, wala ni panaon, laut la natan, ta ambelat agew, Martes Santo, o. Wala ni panaon ya mantauli tayo, mampasimbalo tayo, laut la ed saramay pigar-pigar. Laut lad saramay pigar-pigar, amay prinsipyoy eges ya tatawagen tayo. Ya araraya, atateng, agagi mi ra, et asumpalan da la, akinabangan da la, inalunos da lan amin, ta masinan ira lanti, inalunos da lan amin, say ansakit ni tan mangibulos ni ray panderal tan ansakit ya salita ed samay nanlapuan da ya akinabangan dan anganan da, ya intilak da labat lay sabit, atateng, agagi mi ra, agaylay inkasinan yo, wa. Pero, despite ed sararatan, anggapoy ibabaga na pamilya Lim. Agara mangitatanem na samay sama ng loob o sakit na linawa. Kasi mandadasal ni ra ingen, idadasal da la kayo lawas. Sikiran abayag ya akinabang ed Lim, ya araya et lapu labat la ed prinsipyo ya eges, et pinmipigar say kuanda, "God, forgive them, for they know not what they do." Perdonam ira, ta ag da antay gagawaen da. Kanyan wala ni pankanawnawa ya mantaoli kayo. Ha? Mampataoli kayo. Aliwan mampatuli. Mampataoli kayo. Amay singa, wala ni pankanawnawa yo ya mampasimbalo. Lautla natan sayan panaon na Semana Santa. Oh. Lautlad sararamay masinan ya wadtan so asawa da, kapiro so asawa da, mantatrabaho may sakey. Oh, natan, naitdan da ra, oh, diman, wadman la lamet ira. Krrrk! Inyibong da may ilik, inyibong day belas. Krrrk! Sige, tuktok a tuktok, tuktok a tuktok, anggan naani, dalin la so natuktok da. Anda natan, ken natan deralen may nampakan ed sikara. Tuktok la ra, tuktok. Sanday baga, pati dalin, inyibong to. Andi, ah. Namupatan, ontan so nagagawa, tatay gagi mi rad sararamay prinsipyoy eges. Ya anggapoy dalad lupa da, ya mansasalita ni ra, singa antam may agkaakinabang. Adakel tan, lautlad sararatay kagawad ditan. Ya nen saman no napituyawan ko ra et balibali kinda. Panangidayew da. Nen anggapo lay naakan da, anggapo lay naala da, marakel tan ya barangay official. Nen anggapo lay naala da, maogis la ra. Pero anggapoy ibabaga ra, aliwa ran bingatibo, aliwa ran vindictive. Agda kayo pre-pressuren, agda kayo pansasalitaan, anggapoy narerengel yod sikara. Say kuanda, "Natatalusan mi ra. Natatalusan mi ra, ta mankakaukolan ira." Pero ag yo met la ra komun angibubulos, antokaman lan salita, di ba? Nunot yo met iraramay nanlalapuan yo. Pero say dasal da, "Forgive them, for they know not what they do." Perdonam ira, ta ag da anta so gagawaen da. Atan nin sinsia so ibabaga da, atateng, agagi mi ra, di ba? So, atan so nidoma. Profesor Diego Bergoña Lida. Napoleon ko, Napoleon mo, Napoleon nating lahat. Aldrin Pereiras, Lodi Escosio, Marites Silang ditan ed Canada. Si Jun Silang, Roberto Castro, o ditan ed Barangay Lumboy, maabig ya kabwasan ed sikayon amin ditan ed Barangay Lumboy. Anto, aluto-luto la o asireg-sireg la? Magdalena Rabago, Cornel Tirao, Kuya Boyet, good morning, kanto. Sige. 45 minutos kasumpalan na alas 7 dia kabwasan. Dengelen ti pa may ipapaliwawa nen Doktora Marquita Padilla. Ed sikiran amin ya kabiangan na BHW, dengel yo ya. At mayamay lay benepisyo yo ed satay Magna Carta for BHW, Barangay Health Workers, tan Barangay Health Wellness. Ya aya, pirma labat la nen Presidente Marcos so alagaren. Ay lalaban itan, pati tay PhilHealth ya inala day pondo ed angi-file ira ra ya na kaso ta ipawil ed PhilHealth. Ay tan so pondo et natan abawi da tan, pigaran bilyon itan ya pondo ya inala na Malacañang ya impawil da natan ed PhilHealth. Base met la ed desisyon na Korte Suprema. Okay, Jenny Cruz, mandingel kan maong no mambilang na miyembro ka ya BHW, ta mayamay so benepisyo na BHW. Wadya si Doktora Padilla. 2022. And I know I did very well. I ran a very good campaign, but the numbers were not millions, but not enough. Okay? At least what was counted was not enough. Anyway, Now, I wasn't going to run again. Hindi ako sana tatakbo. Ayoko na sana. Pero, ito na naman, if it was si Senator Ping Lacson really, really asked me to run before three times bago ako nag-yes, no? Ayun. Ito naman, udyok sa akin noon ng COVID pandemic, di ba? How terrible things happened. There were people who were making money through our misery, et cetera, et cetera. Ito naman, yung mga issue natin sa PhilHealth. Yan talaga, I was, you know, I'm very active there, no? I'm part of yung first group of petitioners na pumunta sa Supreme Court para ipetisyon na ibalik ang perang kinuha from PhilHealth, yung 89.9 billion, and not to continue with the transfer, and to declare it illegal and unconstitutional. And if you've been following it, I'm sure, kasi media kayo, nasusundan naman ninyo yung nangyayari sa Supreme Court. Mukhang very positive ang developments, and I believe, I really feel we will win. I feel we will win. Okay? But tama lang kasi nakakatakot kung hindi tayo manalo. It's a very dangerous precedent. Kung pwede nilang gawin sa pera ng PhilHealth, ang susunod na dyan, GSIS, SSS, basta anything they think is quote-unquote idle, but it's our money. So that's one of the things I feel very passionate about. Position or no position, andun ako lumalaban. Now, BHW, Barangay Health and Wellness. Although it's called Barangay Health and Wellness, ang main constituents niya na nire-represent, di ba? A true party list is supposed to represent marginalized groups in the true sense of the word. But as, unfortunately, through the years, it has become what? Nasalaula. True. In fact, I wanted it abolished, to tell you the truth, no? And the way many party lists are just simply extensions, no, of political parties or whatever. But the BHW party list, I got to know them, nakilala ko sila when I ran for the Senate. Because they were the first group that approached me to support me. Kasi alam nila rin that one of my advocacies and one of my, well, quote-unquote promises when I ran was that I would push for the Magna Carta for BHWs. It's a necessary thing. That was in 2022. Alam ko kasi noon, they were trying to push it, no? Kasi ang mga BHWs natin, they're essential. Sila ang backbone. Gulugod, tama? Backbone ng ating health system. Sila ang grassroots. Sila ang frontliners for all seasons. There was a study recently that said, kung ang ating mga BHWs ay mag-strike isang araw, magko-collapse yung healthcare system of the country. That was a study by the Ateneo School of Government, published last year in Acta Medica. And the title is The Lived Experiences of BHWs, Essential but Neglected. Essential but neglected people in our country. Talagang marginalized. They're so marginalized. And yet, essential. You see, iba yung marginalized na hindi essential. Ito, essential. And that's why this paper, you can look for it in Acta Medica, it's published, no? Went through their life, no? Wala silang salary, they are volunteers, kaya allowance lang. Some of their allowances, 300 pesos a month. Ganon, 800 a month. Ganon lang. Iba-iba, depende sa barangay. Some barangays really cannot afford. Kaya lang, nakakaawa rin ang mga BHWs. During the time of the pandemic, sila ang nag-contact tracing. Sometimes wala pang PPEs. Alam natin yon. Kung nagkakasakit sila, iniisip na, "Paano naman kami? Sino mag-aalaga sa amin? Ano mangyayari sa amin?" Well, in all my sorties now, I have good news. Because after 6 years of trying, we were able to pass the Magna Carta for BHWs. Kaya happy-happy sila. Kanina, pumapalakpak sila, no? Because this is a very important legislation. What does it contain? And I'd like to explain to you why this is very important, no? So it was passed already in the House in 2022, natagalan sa Senado, iyakan pa, nag-iyakan pa, may drama pa. Nagpadala kami ng mga BHWs there. They were all there from 10 in the morning until evening kasi it took a long time. But eventually, on the last day of session, it was passed. On third, tapos na, third reading. It was reconciled already, both versions. We adopted mostly the Senate version. It was in the proofreading was done, signed up by Senate President and Secretary General of the Senate. It's in the House now. So it was just waiting for the process to be brought to Malacañang. Ano mangyayari ngayon? First of all, very important, magiging standardized yung allowances. Okay? So, minimum is, kung registered BHW, minimum of 3,000 a month allowance. Kung certified BHW, minimum 5,000 a month allowance. Kung, and very important, may security of tenure. Kasi ang nangyayari ngayon, napupolitika sila. Kung minsan 10 years na ang isang BHW experience, 15 years, biglang pag may bagong barangay captain, tinatanggal na walang dahilan. Simply because hindi niya tao. Simply because may tao siya. Whereas this one, ipapasok niya, wala pang alam. Walang experience. We saw this in a province in Mindanao. I won't say it na here kasi baka magalit naman sa akin yung mayor nila. We met with several BHWs. Sinabi sa amin, nung nanalo daw yung barangay captains, mga 50 yata sila eh. Ang dami ah. Biglang may bago ng BHW. Basta pumasok na lang. Ha? Sabi na, "Anong gagawin namin?" Sabi lang ng barangay captain, "Pwede pa rin kayo magtrabaho." Paano yun? May bago na. So, ganon, no? Talagang walang respeto at basta ganun lang. So, there's a system of grievances, but there's no law. There was a memo from the DILG, but it's not a law. Di ba? Importante may batas. That's number one. So they have security of tenure, para patalsikin sila, kailangan with cause. So they have to go through the process. May proseso. Okay? Unless kailangan may ginawa silang hindi tama. Isa pa, they now have a December gift. Can't be called the 13-month pay kasi hindi naman sila empleyado, pero meron na silang December cash gift, which cannot be lower than their monthly allowance. Not lower than that. Okay? Can be more, but not lower. Tapos, meron din silang hazard pay. If they go, kasi kung minsan pinapadala sila sa ibang lugar. Or there's danger, hazard pay, may subsistence allowance if they're sent to other places na hindi naman sila taga doon, but pinapadala sila, subsistence for their food. Transportation allowance, kasi ngayon, wala. Kung minsan sila pang pupunta para kumuha ng gamot sa health center or sa RHU or sa ospital, gastos pa nila yung pamasahe. They will have transportation allowance. They will also have legal aid, free legal aid. They will have priority sa mga financial assistance. They will have GSIS. Very important. They're going to have something. Okay? GSIS. Kahit hindi sila tunay na government employee, they will have GSIS. Then they have scholarship. Right now kasi, meron naman training. But now their training can be used to also improve their educational status. Kunyari, itong mga training nila ngayon, pwede magamit na units to become a nurse, to become something else, no? Midwife. If they do not use their scholarship, it can be transferred to one child. So, napakadami. And then we have a BHW Day every April 7. Yan ang kanilang as a recognition for their service and sacrifice. Kasi talagang essential workers. You know, the whole world has a crisis of healthcare workers. The whole world. Pero mas grabe dito sa atin, countries like the Philippines, Bangladesh, Vietnam, kung saan tayo nagpapaaral pero karamihan o marami ay umaalis. So we need to also address that. Okay? So let's fuse this. This is also an advocacy of ours. Because as Jay said, I'm also with the Sector Skills Council for Health. Okay? We're trying to figure out how do we make sure our own people one day don't run out of healthcare workers to take care of us. Nagpapadala tayo abroad, baka dumating ang araw na tayo wala na mag-aalaga sa atin. So what do we do? We can have legislation also for that. Because right now, ang DOH has AOs, et cetera. They have policies within to give more benefits and incentives for health workers, the way Thailand does. Example, kung ikaw ay mananatili sa isang lugar na halos walang health worker, then they'll make sure yung asawa mo may trabaho din. Make sure you have housing. Make sure your children have education, benefits. You can't just tell them, "Uy, magtrabaho ka dyan," pero wala namang ibinibigay sa kanila. Because we have to treat our health workers like we treat our athletes, our actors. Ang dami natin mga benefits, mga incentives sa mga atleta. Pero sa mga health workers na kailangan, especially in areas na wala, wala. Pinahihirapan pa. So we have to change the mindset of the country because the whole world lacks workers. Kaya ang dali-dali na lang makapunta abroad. Kasi kinukuha nila, kinukuha nila. Kahit hindi pa nakaka-board exam, okay lang eh. Kahit hindi mo, wala pang experience na, sorry, board exam, pero wala pang experience, kinukuha na nila. So, we will also work with people who have assisted intelligence, AI. Yes, because we now have people who are just waiting for us to, well, for me to sit. Doktora Manquita Padilla na BHW. Aya man, no nanengneng yo may viral ya video to ya mangipapaliwawa, nilira ed samay e-consulta. Atay PhilHealth. Yan no nampa-enroll ka et walay 1,700 ya kantidad ya ibabayar da tan ed gobierno manlapud PhilHealth. Atateng, agagi mi ra, 1,700 kada enrollee, kada sakey a toon nampasalista ed satay PhilHealth ya iter ed local government unit. Nabuas tayo la tan ipaliwawa, nilirad satay e-consulta PhilHealth. Kadakdakel nin issue, manayay dapat ya nakabatan tayo ed satan, atateng, agagi mi ra. Ibagbagak la unay kadakayo, Apo, han kayo paal-alilaw, ta no di kayo maulaw. Oscar Dolormente, Aldrin Pereiras, Jenny Cruz, Maring Morita de la Cruz, tan si Paring Isaac de la Cruz, Engineer Noel Lomboy, Crispin Flores. Paring Noel, tawag dad sikato, no lan engineer, architect. Kamasyado ed petang na agew, ah. Antak, amay-amay a projects mo, pero ag ka masyado ta ampetang so panaon. Amo lilingwanan may maintenance mo. Nengneng mo met, awa. I-advice ko, ag mo lilingwanan may maintenance mo, siak balet. No kasumpal ko nangan, alingwanan ko, ag la mantumar. Nanunotan ko, bandang ngarem o labi la. Mantumar ak a tampol, at least. Walay maintenance. Kantabay kod technical side, si Mister Puson na PCST. Uson, Uson o Puson? Uson. Ayan. Uson, pigar-pigar yun, ah. Si Ka Eli Garcia tan si Ka Edwin Inong. Tilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Salamat ed saratay suporta yo, pantitiwala yo. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo. Tandaan, say amigo yo, your one and Orly in the morning. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the morning. Nagbabalita ng